video kali ini saya akan berbagi tips bagaimana cara menyembuhkan batuk pada anak tanpa obat. Caranya sangat mudah, kita cukup siapkan saja kunyit dan susu bubuk. Seduh menggunakan air panas. Lalu tambahkan susu bubuknya. Berikan ini pada anak untuk menyembuhkan batuk anak. Jika kalian suka video ini, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe channel ini, Smart Channel. Terima kasih.